Batuk, pilek dan beragam gejala flu lainnya merupakan masalah kesehatan yang sering kali menyerang si kecil. Untuk meredakannya, Anda dapat memanfaatkan beragam pilihan obat batuk pilek anak yang aman dan tersedia di apotek. Oleh karena itu, berikut ini kami rekomendasikan 12 merek obat batuk pilek untuk anak lengkap dengan harga dan link pembelian ada pada deskripsi video. 1. Hufagrip BP Sirup. Kisaran harga Rp15.000. Bantu meringankan batuk pilek pada anak, Hufagrip BP Sirup memiliki kandungan pseudoephedrine, dextrometorphan, HBr dan juga CTM di dalamnya. Untuk anak usia di atas 12 tahun, Anda dapat memberikan obat ini 3 kali sehari 2 sendok teh sekali minum. Sedangkan untuk usia 6-12 tahun, 3 kali sehari 1 sendok teh dan anak usia 2-6 tahun, 3 kali sehari setengah sendok teh. 2. Anaconidin OBH Sirup. Kisaran harga Rp8.452 sampai Rp13.858. Pilek merupakan salah satu gejala flu yang dapat menghambat aktivitas harian si kecil dan perlu segera diatasi. Apalagi ketika pilek juga disertai dengan batuk, Anda dapat mengatasinya menggunakan Anaconidin OBH Sirup. Komposisi dari obat ini adalah Succus liquiritae, paracetamol, pseudoephedrine HCl, dan juga CTM. 3. OBH Kombi plus Anak Straw Sirup. Kisaran harga Rp6.343. OBH Kombi Anak Plus merupakan obat batuk pilek anak yang bekerja efektif dalam meredakan hidung tersumbat, demam, sakit kepala dan bersin yang disertai batuk. Beberapa kandungan dalam obat ini adalah paracetamol, licorice succus, amonium klorida, pseudoephedrine HCl, dan juga CTM. 4. Activate Cough Sirup Merah. Kisaran harga Rp62.722. Mengkombinasikan tripoledin HCl, pseudoephedrine HCl, dan juga dextrometorphan HBr membuat Activate Cough Sirup Merah dapat mengatasi batuk pilek pada anak. Obat ini dapat digunakan pada anak usia di atas 12 tahun dan juga anak usia 6-12 tahun. Untuk anak usia di atas 12 tahun, berikan obat ini untuk 3 kali sehari dengan aturan 1 sendok takar atau setara 5 ml tiap kali minum. Sedangkan anak usia 6-12 tahun, 3 kali sehari setengah sendok takar atau 2,5 ml. 5. Bodrexin Flu dan Batuk P. Kisaran harga Rp19.212. Bermanfaat untuk mengatasi beragam gejala flu termasuk batuk pilek. Anda dapat mengandalkan Bodrexin Flu dan Batuk P untuk si kecil. Kombinasi kandungan dalam obat ini adalah paracetamol, phenylephrine, guaifenesin, bromyahine HCl, dan CTM. Pada anak usia 6-12 tahun, anjuran mengonsumsi obat ini adalah 3 kali sehari sebanyak 2 sendok takar sekali minum. Penggunaan Bodrexin Flu dan Batuk P pada anak usia di bawah 6 tahun harus berdasarkan petunjuk dokter. 6. Triaminik Batuk Pilek. Kisaran harga Rp79.833. Obat batuk pilek anak paling ampuh di apotek. Triaminik batuk pilek mengandung pseudoephedrine dan dextrometorphan HBr di dalamnya. Manfaat dari obat ini adalah meredakan hidung tersumbat, bersin-bersin dan batuk kering. Obat bebas terbatas ini dapat digunakan untuk anak usia di atas 12 tahun dan juga anak usia 6-12 tahun sesuai dosis anjuran yang tertera di kemasan. 7. Thermorex Plus. Kisaran harga Rp15.000. Thermorex Plus merupakan sirup obat batuk pilek anak yang mengandung paracetamol, pseudoephedrine HCl, glyceryl guaiacoalat dan juga CTM di dalamnya. Thermorex termasuk obat batuk pilek anak yang aman dikonsumsi mulai dari usia 2 tahun hingga 12 tahun. Pastikan untuk mengonsumsi obat ini sesuai dengan dosis anjuran yang tertera pada kemasan. 8. Flucadex Sirup. Kisaran harga Rp11.053. Obat batuk pilek anak yang satu ini mengandung paracetamol, glyceryl guaiacolat, phenylpropanolamin HCl, dextrometorphan HBr dan juga CTM di dalamnya. Flucadex sirup aman untuk dikonsumsi oleh anak usia 6-12 tahun dan juga di atas 12 tahun. Untuk anak usia di atas 12 tahun, Anda dapat memberikan obat ini 3 kali sehari sebanyak 2 sendok takar sekali minum. Sedangkan untuk anak usia 6-12 tahun,
Anjuran mengonsumsi Flucadex sirup adalah 3 kali sehari 1 sendok takar sekali minum. 9. Paracetin sirup. Kisaran harga Rp7.400. Batuk pilek merupakan gejala flu yang biasanya sering dialami oleh si kecil. Untuk mengatasinya, Anda dapat memanfaatkan paracetin sirup yang memiliki kandungan paracetamol, gliseril guaiacolat, ephedrin HCl, dan juga CTM di dalamnya. Sirup obat batuk pilek ini aman untuk dikonsumsi oleh anak usia 2-6 tahun, 6-12 tahun hingga di atas 12 tahun. 10. Coparcetin sirup. Kisaran harga Rp9.500. Mengandung kombinasi bahan aktif paracetamol, gliseril guaiacolat, ephedrin, dan juga CTM membuat coparcetin menjadi salah satu obat batuk pilek anak andalan. Gunakan obat ini sesudah makan dan sesuai dosis yang dianjurkan. 11. Hufagrip flu dan batuk sirup. Kisaran harga Rp17.200. Pilek dapat menjadi salah satu tanda si kecil mengalami flu. Biasanya juga disertai dengan beragam gejala lainnya seperti batuk dan juga demam. Anda dapat memberikan Hufagrip flu dan batuk sirup sebagai obat batuk pilek yang manjur dan bagus untuk anak. Perhatikan anjuran mengonsumsi obat ini sesuai dengan aturan pakai yang tertera pada kemasan. Hufagrip flu dan batuk ini termasuk dalam golongan obat biru atau bebas terbatas. 12. Icadril flu sirup. Kisaran harga Rp19.000. Obat Icadril flu merupakan sirup yang bekerja ampuh dalam mengatasi beragam gejala flu termasuk pilek dan batuk. Sirup obat aman BPOM ini dapat dikonsumsi oleh anak-anak usia di atas 12 tahun dan juga usia 6-12 tahun.